Right, hey guys, Annie Quajer. We're back with the very last episode of Moonlight Chicken. Thinking Manner of Death and The Eclipse are the two I'm looking at. And then obviously OnlyFans is coming out. So yeah, I think they're the three shows I'm probably going to be doing. So you guys enjoy the reactions still? Leave a like, subscribe, check a Patreon for the access and uncut. Let's jump to the last episode of Moonlight Chicken. 3, 2, 1, play. ก็ได้นะเจ้ถ้ามันจะผิดพลาดอะไรอะ He has picked a good egg. มันยังมีผมให้คำปรึก He's ษา my heart. I love the both. Be a big heart for the win. ผมเปลี่ยนใจละผมขอเรียกว่าบ้านของเราดีกว่า Things are looking up. Been a lot of hardships, so hey, when's perseverance paid off? เราอยากเลิกไหมเล่าตอนเนี้ยไก่ป่ามีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วนะ ผมว่าจะทำต่อไปนี่แหละ And then meet Alan and then start a blossoming relationship. เรียนจบปริญญามาทั้งที สุดท้ายก็เป็นแค่พ่อค้าขายไก่เหมือนเดิม คืนนี้ร้านพระจันทร์มันไก่เปิดเป็นคนสุดท้ายแล้วอะไปเลี้ยงส่งด้วยกันไหมครับ I keep forgetting the Giants shutting down. ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากฉลองกันด้วยนะครับ The sad realization. Or happy realization. He's happy. I guess it's somebody who'd be happy for Chief either way. Not Chief, Jim. Uncle. God damn. โอ้โหหลีพูดอย่างนี้กูลองกูเป็นไงอร่อยดิ That was a face of like กู nope. เห็นมึงอวดสวัสดีทุกทีอะแต่ไม่เห็นมีใครชมสักคน He likes it though. Oh, I'll pour my hog. มึงอยากลองหั่นไก่ดูป่ะเอ้าแล้วมึงไม่ลองชิมของกูก่อนอะโอ้ยกูบอกว่าสูตรเลอะเทอะ Last meal. It's gonna finally have to say farewell. นับเลย5 4 3 2 1 Oh, it's like an end to an era. Could you imagine like 20 years later looking back at the photos of this? It'd be so sad. เฮ้ยแต่กูว่ากูเดินเองได้แล้วจริง You know, just me just walking without him. It's just like, I mean, relationship wise as well. To say how late Alan was introduced into the show, I enjoyed his character quite a bit. Well, quite a lot actually. Now, they had some top scenes. The acting was insane. ๆก็มีครับ เหรอ I like Alan Mum's not rejected and took on all the learning, which just makes me happy. So, I love these guys. Such good characters. Hey.
It's mad how much Lee Ming's like เราก็ไม่รู้ helps เนอะ put a เดี๋ยว course ค่อย for คุยกับลุง Hart's ตาอีกที life. It's just so good. แล้วถ้าป้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลยครับ เย็นเนี้ยอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ จะได้ช่วยกันอธิบายด้วยไง อ๋อ ครับครับ I get to watch Magical President after this. Let's go. อย่ากลับบ้านถึงนะ It's gonna be like an end of an era for me after I finish these two shows. That's so young and talented actors. Always good together. How old are they? ดู How old ปา are กกูนะ they? Must be like 18, 20, 18, 19. แฟน I'll be out. แก้วเนี้ยของลุงชัวร์ๆซื้อมาฝาก เหนื่อยไหมลุง ชีวิตมึงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ไม่หรอก อยู่กับลุงนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณนะลุงทุกเรื่องเลย ขอบคุณมึงเหมือนกัน ขอบคุณเรื่องอะไร เรื่องที่เด็กอย่างมึงเนี่ยก็สอนให้กูโตขึ้นไปอีกได้ และ Hey. Cute. ผมรักลุงนะ I didn't know how much I needed that scene, but I needed that hug. I just think there's been so much drama in it. It's just like, nice that they had a nice line. Just a wholesome moment. ให้มันย้ายแล้วเหรอ ดู ผมมีทางออกพี่ อะไรวะ เอาผมไปแทน กูก็มีทางออก มึงอยู่คอนโดไอ้หวนไป เอานะมึง อันนี้นี่มึงเอาใบโปรโมทตำแหน่งเนี่ยไปอ่านก่อน ถ้าจะเอาไงเนี่ย มึงค่อยบอกกูแล้วกัน มันมีอีกสักชุดไหมพี่ ไม่ต้องพูด กูมีชุดเดียว Our jobs make life complicated. ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อ๋อ ได้ครับ Hey, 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 look who's talking. ตรงนี้นะครับ Eh, eh. แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ Ship is being built. โอเคครับ ครับ It just pulled. There we go, that's good. เนี่ยลุง แล้วนี่แบบยังมีคนมาเมาหลับที่ร้านอยู่ปะเนี่ยเห็นปะแล้วก็ได้กันอะไรเนี้ย มึงนี่ Oh man, getting a smack. ตีนเฮ้ยแต่มึงดูล่ำขึ้นนะเว้ย เอาแน่อยู่แล้วมึงกูทำงานสวนน้ำนะ แบกห่วงยางวิ่งไล่จับเด็กทั้งวัน ไม่บื้อขึ้นก็แปลกแล้ว
นี่เว้ย เห็นอะไรเปล่าระวังแสบตานะมึง นี่ โอ้โห เดือนที่แล้วเว้ย กูได้พนักงานดีเด่น เขาได้ติดดาวให้กู มึงติดเองหรือเปล่า มึงโทรหาสำนักงานกูเลยไหม กูได้จากเขาจริงๆ ลูกค้าโหวตให้กู ไอ้เล้งกูรอเล่น อ่ะ แล้วไอ้เจสันลูกมึงอ่ะ ตอนนี้ให้แพลวออกจากงานมาดูอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันโตอีกหน่อยก็คงไปฝากเลี้ยงเอาไอ้ยลุง ขอผ้ากันเปื้อนหน่อยดิ เอาไปทำอะไรวะ ผมจะขอข้าวกินฟรีจานหนึ่งอ่ะ โอ้ยเล้ง ลุงรีบเถอะมาเร็ว เอาจริงเหรอ เอาจริง ไป จะนั่ง โอ้เดี๋ยวนี้มีสั่ง ก็สวมผ้าใหญ่ที่สุดในร้านพี่อ่ะ โอ้โห เฮ้ยพอดีเป๊ะ เฮ้ย มีอะไรวะลุง อะไรวะ อะไรวะไอ้เล้ง งอเป็นไง เป็นไง เป็นไง เอามือมานี่ มือลุงอะมาผมมาเก็บตังค์ไปซื้อทองคืนลุงได้แล้วนะ Mark, what เดี๋ a ยวเดือนห cutie. น้า That was ก็ nice พา of แพลว him. ไปปลูกข้าวไม้ข้อมือที่บ้านมันด้วย That was sweet. ขอบคุณนะลุง ที่ไว้ใจผมอะ ไอ้เล้ง ไม่เจอกันนานนี่ดูพูดจาเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนะมึง เหลืองเดียวตีโป่งเอาลุงอย่าไปคิดมาก พี่ครับข้าวมันไก่ทอดใส่ห่อกลับบ้านถุงนึงครับพี่ ได้ครับ เฮ้ยแล้วโอ้โห ไม่เห็นเล้งอยู่ตรงนี้ซะแล้ว หยุดเลย แป๊บหนึ่งพี่ รออย่างนี้แหละเดี๋ยวเล้งจัดการเอง โอ้โห รถสุดยอดเลยว่ะลุง ทำงานมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่เห็นได้ทองมั้าง ครับ เลย ผ อะ ม ได้ครับผม จะได้ทองเหรอ อืม ผมมีให้ด้วยนะ จริงปะเนี่ย Imagine. Very spans. ตั้งบาทหนึ่ง มีอีกบาทปะจะไปซื้อลูกอม โอ้โหคุณนี่โลภมากเลยนะ เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอากินข้าวเหรอ Oh, I saw a kiss in the thumbnail. Ooh. Oh, I see the kiss right there. Oh, the kissing! I'm not surprised. I sort of expect them to at the end of the show. มันไม่มีอะไรยากไปหรอกแม่ ผมโคตรชอบเวลาอยู่กับมันเลยอะ แม่คะ อะไรคะลูก อะไรคะแม่อาแขะส้มให้หนูด้วย โอ้ยดีจังเลยเนาะ ขอบคุณนะลูก เฮ้ย ภาษามือ ขอบคุณทำยังไงอะ อ๋อ ขอบคุณแปลว่าอย่างนี้ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แม่บอกว่าขอบคุณ มันก็ขอบคุณเหมือนกัน She instantly looks like. What do you mean? เอ้า Mad how quickly he learned a sign ไป language. นอนนะลูกนะไป Showing how much what he wanted to communicate with him. น่ารักไหมครับเดี๋ยวเนี้ยมึงพูดชื่อตัวเอง ชัดมากเลยนะ พูดชื่อตัวเอง ชัดมากเลยนะ เสียงมึงเพราะมาก กูอยากฟังบ่อยๆ What
อะไรวะ อิง มึงพูดชื่อกูเหรอชื่อกูเหรอเหรอพูดอีกทีได้ป่ะอีกที อิง เออน่ารักน่ารัก That's cute. That's cute. Oh, full moon! สุดท้ายก็มีบ้านอยู่จริงจังทุกทีนะเจ้ รอบนี้คงไม่ต้องย้ายอีกแล้วเนาะ ขอบใจมึงมากนะ ลำพังกูคนเดียวอะเลี้ยงไอ้หลีหมิงไม่รอดหรอก ผมก็ได้เรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่จากมันเหมือนกันเจ้ จัดการเรื่องเรียนให้มันด้วย เจ้ เอาที่ดินไปค้ำไว้ก่อนเดี๋ยวกูผ่อนให้เอง ไม่เอาหรอกเจ้ เดี๋ยวพี่โต้จะมองไม่ดีเอา กูคุยกับพี่โต้งแล้ว ให้กูได้ทำหน้าที่แม่บ้าง That's fair. ชดเชยกับที่กูไม่ค่อยได้ทำอะไรให้มันเลย At least she's self-aware. I can appreciate that. She's not someone in denial. You get plenty of people who are in denial about that. ได้เจ้ เดี๋ยวผมจัดการให้ At least she left the son with a good egg. Mr. Jim. Uncle Jim. ลุงอาโต้ชวนกินเบียร์ กินด้วยกันเป้า มาช้าเบียร์หมดอย่าบ่นนะ โอ้โห พี่เหวิน กูว่ามันเมา กิน แล้ว หมดเป็น2 กระป๋องแล้วเนี่ยพี่เหวินน่ะ กูกินด้วยไปเร็วเร็วเร็ว If I get the อารัน ว่าไง มากินข้าวเหรอ พอดีลูกค้านะมารับเอกสารแถวเนี้ย ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีเวลาไปเข้าแบงค์เลยอะ ไม่เป็นไรครับ พอดีผมมีธุระแถวนี้พอดีครับ อ๋อครับ แล้วนี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ พี่เหวินครับ เพื่อนผมเองครับ กินข้าวด้วยกันก่อนสิครับ กินด้วยกันก่อนดีครับ จะได้นั่งคุยเอกสารด้วย งั้น ผมขอข้าวมันไก่มีเลือดจานหนึ่งครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับเตรียมเอกสารครบแล้วใช่ไหมครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ฝากรบกวนฝาก ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ
หนุ่มแบงค์เลยเหรอวะซ้ำเดี๋ยวครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครบวันนี้แถมฟรีบัตรเครดิตปะครบพ่อไงเล้ง Why is it in every universe this man is just the ultimate wingman? เคยแล้วปากหมาเหมือนเดิมนะมึงอะ ไอ้เล่งกลับมานี่ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขากลับมา He's just doing what he does best. Getting ships floating. ไม่เป็นไรครับ เล้งสวัสดี ไม่ได้อะไรครับ พี่เวิร์นสวัสดีพี่คุณลุงข้าวมันไก่2 จานไม่เอาเครื่องใน โอเคเลย ได้เลยลีมิง พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ Oh, the couples in one zone. Cute. This has been such a good show. Oh, I'm sad to see it leave my schedule. ผมนั่งดูคนกินข้าวมันไก่ทุกวัน แต่ละคนมีความสุขในข้าวมันไก่ ในแบบที่ตัวเองเลือกเอง ยังรอ Show's getting enough from kissing it. Yeah. I can see it there. You can't bait me. You can't trick me, show. I can see where the most rewatched spot is, so it's coming. แล้วไม่ดีอ่ะลุง ถ้าเกิดผมยอมแพ้ได้ง่ายๆ เราจะมีวันนี้เหรอ มาลุง มาดูหนังเรื่องโปรดของลุงดีกว่า I like happy endings. ความรักที่ใช่อ่ะ ต้องใช่ทั้งคน ต้องใช้ทั้งเวลา เวลาเที่ยงคืน ที่ร้านข้าวมันไก่ I hope it's Chief that goes in for the kiss because obviously when I'm sorry, has mate. gone in for him and rejected. So it'd be quite nice. Unrealistic that popcorn would still be full. Lung โรแมนติก ไม่หรอกลุง ผมไม่มีวันหวานเข้าหรอก ผมเบื่อจะเที่ยวสวนสนุกแล้วว่า ผมอาจจะแก่แล้วมั้ง อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆมากกว่า And Chief went in. This is a big moment. I'm happy about this. I'm glad they did the kiss thing at the start of the show because it just made it the kiss test to pay off a lot more. Wouldn't. พระจันทร์มันไก่ชั่วคราว แล้วเมื่อไหร่ จะได้เป็นลูกจ้างประจำมาลุง
อยากเป็นแค่ลูกจ้างเหรอ แล้วจะให้เป็นไร แฟนพ่อค้าไง ว่าไงลุงได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอะ ชัดพอยัง Already signed a promotion letter. Promotion decline. Oh, I was not. Thank you for the translation. Oh, that was so cute. That was such a nice way. Promotion decline because he's just making it was that was so good. What a great final episode. Moonlight Chicken, absolute top-notch series. I definitely up there now with one of my favourites of all time. No, I'm blown away. I love the realism of it. I think it was just a fantastic episode through and through. Fantastic series throughout. Every episode perceived to get better and better. The perfect level of drama, the perfect level of realism and authenticity that the show gave. Like, no, I have no complaints about that show. I'm really glad I started it, and it deserves all the hype it gets. No, honestly, what a beautiful, beautiful series. Lee Ming and Hart, well, literally Hart stole my heart away. I think they did the pace of this show was insane. I think like both couples had such a main focus as well, which is nice because normally shows you only have one main couple and might have a side couple. The fact that Lee Ming and Hart got such a big amount of screen time, I appreciate so much. Then bringing in characters like Alan in was fantastic as he just added to pushing the plot forward, and then having characters like Beam trying not to redeem them, showing his selfish side, but showing the damage it left behind, but also showing closure about those events. I really appreciate that. Again, added so much realism to the show. I don't think there was ever one episode I was ever bored in. Lee Ming and Hart, just top tier couple. I love them to bits. Overall, just an insane show. No need to really review the whole show. There's like my whole reaction's been reviewed. I've been constantly blown away about the show. I do have stuff to record still, but simply put, this episode is so emotional. It didn't help that so many series ended that week. We had so many emotional scenes. I was a mess by the end of the week. Ko Tong's acting once again blew me away this episode. I can't wait for you to part 2 of your reaction with the cremation scene. Let's just say I can't listen to the song without tearing up. By the way, the title of his heart represents the moon in the title in the Chinese song. They were very blinked and you missed it. Hints about Gappa's mum, one of the most obvious ones in episode 4, when she's holding on a bed in medicine and looking scared and sad, and her insisting that Gappa to find someone clearly shows she worried about him being alone because she might not be here for much longer. Luckily, that worry doesn't come to fruition. He met Alan. It's still a real shock that happened. I had not expected to actually die before the end of the series. The way Gappa just crumbles in Jim's arms, my poor boy, as you said, he needs a break from all the heartbreak. Man, God, and it was really bad. He had it bad. Alan being at the funeral, in a way, Gappa's mum was helping him meet someone after her death. I love how it took a moment there for you to click connection and finding that Gappa and Alan judge me. I don't blame you. Emotional as well high this episode. Flashlight with Bean's parents added another layer of why Jim is so closed off and weary. It also explains his attachment to the bank. Remember how he refused to go to another bank? It was because all his assets were in that bank. And once again, more realism reminds you how important it is for the same-sex couples to have the same rights. When it comes to marriage and legal recognition, that comes with it. Jim basically lost everything. They were ready to take his car if it were in Beam's name after Beam died because they were not legally married. It implied that they were in an unofficial way with Jim wearing a ring.
Also, love the politic talk with Wen at the beginning of the episode. Jim's reaction to Li Ming being gay from his own experience. He's been through so much hardship, he can't help but think the relation with same-sex orientation, so he's scared for Li Ming. As you point out, he wants a good life for his nephew, and you see Jim's face the regret once he realises that he lashed out as a result of Li Ming being out to his mum. His expression immediately changes to he looked worried. In this episode 3, Jim told Wen that Jam was homophobic, or at least not accepting to believe that the two men couldn't be in a serious relationship. You're right, it's the same actress as Gun's mum, but a different character. When she tells Jim Li Ming is to live with her and a future husband, you can see Jim wants to protest, but in the end it's her son, and he doesn't really have a say. Although he's still legally guardian, so he could oppose. I just really love the dynamic with Li Ming and Jim in this episode. It's one of my favourite aspects from the relationship. No, I love Li Ming and Jim's relationship was one of the highlights of the show. It was really nice that when at the end of the show they finally came together, understand each other. It was such a well built relationship with those two. In part 2, the comments come. I love how we saw Sam Hart outside the house with her parents. Even better, the parents are learning sign language. This character that made me cry. Jim and We're so cute when they date, and after when Jim is staying over, we get in there, but not quite yet. But the episode definitely stepped forward in the right direction. So I definitely agree about like a difference between the show of how they approach treat gay relationships. There's more light-hearted ones, more serious notes in both realities of whether it's homophobia is a thing or not. Sometimes you just want a light-hearted where having a same-sex couple isn't an issue whatsoever, especially if you want to see some representation of yourself on screen without having the experience the constant headache because of it. But sometimes you want to see the realistic approach and it on the screen more reliable and potentially an eye-opener for some people, even if it means including homophobia. There's various different LGBT content, LGBTQ plus content, people represented on screen, and I'm so glad. Yeah, I was like any relationship stuff, like you want to see all styles of relationships, and it's just like depending on what you want to watch. And I think there should be all different representations of the different relationships because sometimes you're just in the mood to watch different kinds of relationship. You don't want everything being the same. And yeah, no, I definitely do like how they're handling it. Let's put on the part 2 reaction. I'm also thankful they had to cut the reaction in half. It's easy to rewatch with the high emotions in this one. So the pause was appreciated. I left my first part of the comment in part 1, by the way. The scene with Jim and Li Ming is definitely one of my favourites in the series. Finally, we get to see their bonding and finally talk about not snapping at each other, thank God. I love the way Jim teases Li Ming, asking if he already tried hard to know he likes him, and Li Ming teases back with him about when. Earth and Fourth did so well with the uncle-nephew relationship. No, they did fantastic. Once again, shout out Hearts. Little trivia, Alan wasn't scripted to cry, but first barely could hold his tears while watching him come a cry. That they have already relied on close friendship. They show that the behind-the-scenes episode. Yes, it's an intro song. If you want the sub, you can watch 4MV. With all 6 of them singing along. You can also watch it without risk of spoilers. You can save it for when you finish the series. No one wants the series to end. And as you mentioned before, a lot of the series ended that week. It was quite an emotional week. This really was emotionally heavy for sure, and the conclusion was well because Jim is finally moving on. Letting go of his past and went into his heart. I'm not ready for your reaction to end yet. It's been great watching the show with you. I haven't rewatched it since it ended, and last reaction I followed, posted their videos. It truly has become one of my favourite series. It's just so good at telling storytelling direct, and I'm really looking forward to The Last Twilight, who is a full original story by him and Jimmy, and to see vice versa as leads. Also, Mark is in it too. Other than that, only friends in the series I'm participating most closely to followed by The Jungle, Fish Trader Jobs, and Today in Damn looks good with top tier cast. None are playing 2 different characters as twins. Mix is one of the main cast. Really excited to see Nana mixed together on screen together in Since Our Sky.